Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Малтанах официаллӑ хроника. Пирӗн республика урлӑ пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме пуҫлакан поездсен Мускав, Хусан, Екатеринбург магистральне тепӗр ҫулталӑк ҫурран тума тытӑнаҫмалла. Ӑна хута яма кирлӗ мӗнпур ӗҫлӗ хута кӑҫалхи октябрӗн пӗрремӗш тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле, терӗ паян правительствӑри канашлура Михаил Васильевич Игнатьев. Тунтикунхи йӑлана кӗнӗ планеркӑра республика Пуҫлӑхӗ яланах чи ҫивӗч ыйтусене хускатма тӑрӑшать. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ. Федерацин тӗп Атӑлҫи округӗсене тата Атӑл тӑрӑхне ҫыхӑнтаракан чукун ҫул пирки пӗрехмай тӗрлӗ пухура калаҫаҫҫӗ пулсан та малашне сӳтсе явмалли те пайтах-ха. Питӗрти экономика форумӗ те, Владимир Путин правительствӑра ирттернӗ канашлу та ҫакна аван ҫирӗплетрӗ, тесе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Калӑпӑшлӑ проектӑн Хусана ҫитичченхи маршручӗ Раҫҫейӗн ултӑ регионне пырса тивет, ҫав шутра пирӗн республикӑна та. Ҫӗнӗ магистраль Чӑваш Ен экономикине аталанма хӑват пама тивӗҫ. Хушма ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗҫ. Ҫула 2015-мӗш ҫулта тума тытӑнмалла, ҫавӑнпа пирӗн строительсен те ҫак аслӑ стройкӑна хутшӑнмашкӑн хатӗр пулмалла. Республикӑн транспорт министрӗ Михаил Янковский палӑртнӑ тӑрӑх, чукун ҫул Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шупашкар, Етӗрне районӗсем витӗр иртмелле. Ҫӗнӗ лини тӑршшӗ 1620 ҫухрӑмпа танлашӗ. Пуйӑс ҫул ҫинче сакӑр сехете яхӑн пулӗ. Сапсан ҫулне хута ярсан Мускавран пӗр-пӗр хулана пӗр-икӗ сехетре ҫитме май килӗ. Республикӑра пурӑнакансен те Раҫҫейӗн тӗп хулине хальхи пек ҫур талӑкра мар, виҫӗ сехетрех ҫитме май пулӗ. Проекта пурнӑҫа кӗртме патшалӑх пулӑшӗ. Федерацин бюджечӗ мӗн пур тӑкакӑн 70 процентне саплаштарӗ. Ыттине уйрӑм ҫынсем хӑйсен тӳпине хывӗҫ. Пулас чукун ҫул валли ҫӗр уйӑрассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене вӑхӑтра татса памалла тата Чӑваш Енрен кирлӗ ӗҫлӗ мӗн пур хута кӑҫалхи октябрӗн пӗрремӗш тӗлне хатӗрлесе ҫитермелле, терӗ хытарсах Михаил Игнатьев. Хӗле пӑтӑрмахсӑр кӗме халех хатӗрленмелле. Ҫакӑн пек чӗнӳ янӑрарӗ паян республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче. Тӗп вырӑнта коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем. Коммуналлӑ хуҫалӑхри кӑмӑлсӑрлӑх шӑв-шавӗ лӑпланмасть, пӗрехмай ӳссе ҫеҫ пырать. Ҫынсем хӑйсем коммуналлӑ тӑкакӗсене вӑхӑтра саплаштармаҫҫӗ е чылай чухне управляющи компанисем хӑйсене йӗркесӗр тытаҫҫӗ. Сӑмахран, Ҫӗнӗ Шупашкарти НАВЭК организацие килер. Вӑл энергипе тивӗҫтерекенсен умӗнче 300 миллион тенкӗлӗх кивҫене кӗнӗ. Ун пирки шав самай вӑхӑт пырать. Нумай пулмасть унӑн йӗркелӳҫи те улшӑннӑ, Мускава куҫнӑ. Унсӑр пуҫне ытти муниципалитетра та лару-тӑру чаплах мар. Сӑмахран, коммуналлӑ тӑкаксемшӗн кивҫене кӗнипе Ҫӗмӗрле хули те хӗлле каллех шӑнма пултарать. Патшалӑхран парӑмран хӑтӑлма 60 миллион тенкӗ пулӑшу илнӗ-ха хайхисем. Управляющи компанисем умӗнче хваттер хуҫисем те кивҫене час-часах кӗреҫҫӗ. Паянхи куна вӗсем 970 миллион тенкӗ тӳлесе татман. Ӑшӑ памалли вӑхӑтчен нумай та юлман. Парӑмсем ӳсеҫҫӗ, ҫавӑнпа та тивӗҫлӗ ӗҫсем туса ирттермелле. Кам хӑйне сӗмсӗр тытать, ыттисене хисеплемест, вӗсене чармалла. Пур ӗҫе те вӑхӑтра туса пымалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Унсӑрӑн ҫынсем ӳпкевсемпе пуҫлӑхсем патне ҫӳремешкӗн пӑрахмӗҫ терӗ вӑл. Строительство министрӗ Олег Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫ-пуҫсем графикпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Котельнӑйсене хатӗрлеҫҫӗ, топливо туянаҫҫӗ. Паянхи куна мазута кирлинчен 82% янтӑланӑ, ҫӗр кӑмрӑкне вара 88% таран. Шупашкар та сивӗ хӗл кунӗсене майӗпен хатӗрленет. Ҫапах та тӗп хулара ӑшӑ паракан сетьсенче, котельнӑйсенче оборудовани кивелнӗ, юрӑхсӑра тухма пуҫланӑ. Вӗсене ҫӗнетмелле. Ҫавӑнпа та тимлесе ӗҫлемелле кунта пайтах, терӗҫ канашлура. Алексей Иванов, Евгений Анисимов, Республика. Иртнӗ канмалли кунсенче ҫӗршыври виҫӗ регионта Халӑх фрончӗ Раҫҫейшӗн юхӑмӑн регионти уйрӑмӗсен йӗркелӳ конференцийӗсем иртрӗҫ. Вӑл шутра Чӑваш Енре те. Йӗркелӳҫӗсен хушшинче предпринимательсем, предприяти ертӳҫисем, ӗҫ хастарӗсем пурӗ 60 ҫын ытла. Халӑх фронтне кирек кам та кӗме пултарать. Вӑл мӗнле парти членӗ пулни те, ӑҫта ӗҫлени те пӗлтерӗшлӗ мар. Хальлӗхе йӗркелӳҫӗсен шутӗнче 60 ҫын. Конференцие 56-шӗ килнӗ. Ыттисен уяма тивӗҫ сӑлтав. Кам командировкӑра, кам ӑмӑртура, кам гастрольте. Юхӑм уйрӑмне йӗркелессишӗн, уставшӑн пухӑннисем пӗр саслӑн сасӑларӗҫ. Хирӗҫлекенсем те, айккинче юлакансем те пулмарӗҫ. Халӑх фрончӗ юхӑм пуҫарсан питӗ кирлӗ, питӗ вырӑнлӑ япала. Эпӗ хамӑрӑн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Владимир Владимирович Путин ӗҫӗ-хӗлне ырлатӑп, ҫавӑнпа та эпӗ ҫакӑ юхӑма хутшӑнма килӗшрӗм. Халӑх фрончӗ вӑл парти мар. Вӑл кам коллектившӑн тӑрӑшать, кам хамӑр республикӑшӑн, Российӑшӑн тӑрӑшать, ҫавӑн хутшӑнмалла. Мӗншӗн тесен партисем, организацисем ҫав тери нумай. Ҫав тери нумай. Анчах та ҫӗршывӑн ҫав задачӑсене пурнӑҫланӑ чухне пурин те пӗрле пулмалла. Урӑхла шухӑш ҫук. Штаб членӗсен списокне юхӑма йӗркелекенсем тата общество организацийӗсем сӗннӗ кандидатсенчен маларах хатӗрлесе хунӑ. Унта 25 ҫын. Пӗрин тӗлӗшпе ҫеҫ ыйту ҫуралчӗ. Валерий Клементьев хальлӗхе Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ. Суйлав хыҫҫӑн вӑл ҫак поста йышӑнӗ-и-ха? Хуравӗ те тӳрех тупӑнчӗ. Ку е вӑл должноҫшӑн мар, ҫыншӑн сасӑлаҫҫӗ. Ҫапла майпа штаб членӗсен списокне пӗр улшӑнусӑр йышӑнчӗҫ. Кун хыҫҫӑн штаб уйрӑм пӳлӗме тухрӗ. Кунта вӗсем хӑйсен йышӗнчен 3 сопредседателе палӑртрӗҫ. Елена Иванова паралимпийкӑн, филармони директорӗн Николай Казаковӑн тата Раҫҫей геройӗн Евгений Борисовӑн кандидатурисене пӑхса тухрӗҫ. Халӑх фрончӗн регионти уйрӑмӗн ӗҫӗ-хӗлне вӗсем йӗркелесе пырӗҫ те. Хам умра туяп ӗнтӗ ҫавӑн пек тивӗҫ тесе чӑваш культурине малалла аталантарас килет. Культура халь вот юлашки вӑхӑтра нумай калатпӑр эпир ҫӗнӗ композиторсем ҫуккӑ тесе проблемӑсем чӑнах та питӗ нумай. Ҫавсене ҫав ыйтусене пурнӑҫа кӗртме эп шутлап ҫак юхӑм вӑл пулӑшма пултарать тесе ҫавӑнпа ӗҫлес кӑмӑлсем питӗ пысӑк. Халӗ йӗркелӳ докуменчӗсемпе ӗҫлемелле. Анчах штаб та, сопредседательсем те ӗҫе пуҫӑнма хатӗр ӗнтӗ. Евгений Борисов паян коммуналлӑ хуҫалӑх, ача сачӗсем ҫитменни чи ҫивӗч ыйту тесе шутлать. Елена Иванова вара спорт аталанӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрасшӑн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Улатӑр хули хӑйӗн 461 ҫулти именнелӗхне паллӑ турӗ. Ӑна халӑх чаплӑн уявларӗ. Вырӑнти халӑха Янра Раҫҫейӗн аякри кӗтесӗ фестивале хутшӑнакансем савӑнтарчӗҫ, каҫкӳлӗм вара хула стадионне парашютистсем анчӗҫ. Улатӑрсен саламламашкӑн республика Пуҫлӑхӗ те ҫитрӗ, хула пурнӑҫӗпе паллашрӗ вӑл. Улатӑр пӗрлӗхне сӑнлакан ӳкерчӗк калӑпланнӑ пулсан, унӑн кун-ҫулӗ аталанӑвӑн ҫӗнӗ шайне ҫӗкленчӗ теме пулать-тӗр. Паянхи ӑру та хӑйӗн йӗрне хӑварма ӑнтӑлать, ҫавӑнпа Улатӑр ҫулран-ҫул илемленсех пырать, унта ҫынсем пурӑнас килет. Каярахри ӑрусем валли кунта этемлӗхшӗн паха пуянлӑх упраса хӑварнӑ. Тӗлӗнмелле архитектура ӑшпилӗхпе ҫупӑрлать, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Халӑх лайӑх пурӑнтӑр тесе инвестици хываҫҫӗ, ваттисемшӗн патшалӑх та тӑрӑшать, ҫӗнӗ ҫурт-йӗр хӑпартаҫҫӗ, ҫул-йӗр хываҫҫӗ, промышленность вӑй илет. Патшалӑхӑн монохуласене пулӑшмалли программипе килӗшӳллӗн Улатӑр 900 миллион тенкӗ ытла илнӗ. Ҫав укҫапа ҫӗнӗ котельнӑйсем ҫӗклеме, шыв пӑрӑхӗсене улӑштарма ӗлкӗрнӗ. Часах тепӗр ҫивӗч ыйтӑва та татса пама май килӗ. Хула хӗрринче тасатмалли ҫӗнӗ сооруженисем хута каймалла. Хальхи вӑхӑтра пӗтӗм тасамарлӑх пӗвесене юхса тухать, ҫавӑнпа та ҫил вӑлӗнчен пӗрсен хула лайӑх мар шӑршӑпа тулать. Пур йӗркеллӗ пулсан ҫулталӑк вӗҫнелле хула умӗнчи ҫак ҫивӗч ыйту пӗтӗмпех татӑлмалла. Тасатмалли сооруженисем индустри паркне аталантарма май парӗҫ. Инвесторсем Улатӑра куҫ хывнӑ. Михаил Игнатьев холодильник кӑларакан заводра пулчӗ. Унӑн продукципе обществӑлла апатлану тытӑмӗнче тӑрӑшакан ӗҫлӗ ҫынсем интересленеҫҫӗ. Цехсене хальхи йышши конвейерсем вырнаҫтарнӑ. Ун йышшипе мускавсем те мухтанаймаҫҫӗ. Ҫак станок калӑпӑр тимӗртен чей кашӑкӗ те касса кӑларма пултарать. Кӑҫал предприятире вентиляци пӑрӑхӗсем те кӑларма пуҫланӑ. Цехра часах ҫӗнӗ линисем вырнаҫтармалла, оборудовани кӳрсе килесси ҫинчен килӗшӳ те тӑвӗҫ. Ҫывӑх ҫулсенче индустри паркӗнче тата тепӗр завод хута каймалла, кварц хӑйӑрне тирпейлекенни. Влаҫ социаллӑ учрежденисем пирки те манмасть. Улатӑр ҫывӑхӗнчи Янтарный лагерьте ачасене канмалли ҫурт-йӗре тӗпрен юсама пуҫланӑ. Столовӑйпа кухньӑна йӗркене кӗртнӗ, ҫывӑрмалли пӳлӗмсенче ҫӗнӗ кравать-шкаф илсе лартнӑ. Лагерьте канмашкӑн питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Кӑҫал путевка туянмашкӑн тем вӑрӑмӑш черет пулнӑ теҫҫӗ кунта. 5, 6, 7, 8, раз. Кунта кичем мар, ачасене ташлама та, актер ӑсталӑхне те вӗрентеҫҫӗ. Часах лагере асфальт ҫул ҫитмелле, вара вӑл хӗлле те ҫулла та ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫакӑнта ҫак илемлӗ вырӑнта ҫемйипе канмашкӑн лайӑх условисем йӗркелесшӗн тата. Сентябрӗн 8-мӗшӗнче Куславккари пӗр мандатлӑ суйлав округӗпе хушма суйлав иртмелле. Патшалӑх Канашӗн депутачӗн мандачӗшӗн 5 ҫын кӗрешӗвӗ тухать. Вӗсем пурте тӗрлӗ парти представителӗсем. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн пиллӗкмӗш суйлавӗнчи депутачӗсене эпир 2011 ҫулта суйланӑччӗ. Ун чухне Куславкка округӗпе Александр Разумов чи нумай сасӑ пухса ҫӗнтернӗччӗ. Пӗлтӗр вара вӑл патшалӑх ӗҫне куҫнӑран халӗ хушма суйлав ирттерме тивет. Сасӑлава Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри тата Вӑрмар районӗсенчи 5 ял тӑрӑхӗн суйлавҫисем хутшӑнӗҫ. Паян тӗп суйлав комиссийӗнче ҫывӑх вӑхӑтра Куславкка округӗпе агитаци тапхӑрӗ пуҫланассине пӗлтерчӗҫ. Ҫавна май кам хӑш вӑхӑтра радиопа тата телевиденипе тухса калаҫма пултарассине шӑпа ярса палӑртрӗҫ. Чӑваш студенчӗсем малашне вӗреннӗ вӑхӑтрах республикӑн Патшалӑх Канашӗнче пулас профессие хӑнӑхма пултараҫҫӗ. Паян правительство ҫуртӗнче Шупашкарти коопераци институчӗпе парламент ҫавӑн пирки пӗрлехи килӗшӳ турӗҫ. Раҫҫей коопераци университечӗн Шупашкарти коопераци институчӗн ректорӗ Валерий Андреев тата Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов пӗр-пӗрне ҫирӗппӗн ал тытса саламланӑ хыҫҫӑн килӗшӳ ҫырчӗҫ. Ҫӗнӗ килӗшӳ организацисене пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма тата усӑллӑ информаципе ылмашӑнса ӗҫлеме майсем туса парать. Практика тухнӑ вӑхӑтра студентсем Патшалӑх Канашӗнче пулас профессие хӑнӑхма пултарӗҫ. Ку вӑл ҫамрӑксене малашлӑхра ӗҫ тупмашкӑн та пулӑшӗ. Паян алӑ пусса ҫирӗплетнӗ килӗшӳ тӑрӑх малашне пирӗн депутатсем те коопераци институтӗнче парламентари ӗҫӗнче кирлӗ пулма пултаракан хушма пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Паянхи кун пирӗншӗн те Шупашкарти кооперативлӑ институтшӑн те ҫакӑн пек йышӑну алӑ пуснӑшӑн питӗ хаваслӑ кун пулмалла. Мӗншӗн тесен вӑл пӗр енчен пире те ӗҫлеме ҫӑмӑллӑхсем парать, и вӗсене те пулӑшу пирӗн енчен Госсоветран питӗ пысӑк пулӑшу тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен ҫак студентсем вӗсем питӗ нумай студентсене хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен институтне вӗрентни кӑна мар, ҫавӑн пек тухса курса ҫынсем мӗнле ӗҫленине курсассӑн вӑл вӗсене вӗсем пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек килӗшӳсем вӑл туни кирлӗ. Вӑл ҫак пӗр институтпа кӑна мар, ытти институтсемпе те эпир ҫак студентсене хамӑр пата практикӑна илмешкӗн яланах хатӗр. Икӗ енлӗ килӗшӳ алӑ пуснӑ хыҫҫӑн тӳрех вӑя кӗрет. Ӑнланмалӑх е чӑрмав сиксе тухсан документа улшӑнусем кӗртме пултараҫҫӗ. Паллах, пӗрле калаҫса татӑлса. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Паян эпир лавккасемсӗр пурӑнаймастӑр та пулӗ. Туянакана хӑйне кирлӗ продукцие суйласа илме май паракан суту-илӳ ҫурчӗсем уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ пирӗн пурнӑҫра. Ҫӑмӑллӑхлӑ майсемпе усӑ курма юратакан ҫынсем юлашки ҫулсенче мӗнпур тавара пысӑк гипермаркетсенче туянма кӑмӑллаҫҫӗ. Малашне Шупашкарти Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче те хӑтлӑ супермаркет илем кӳрӗ. Мускав проспектӗнчи 40-мӗш ҫуртра строительство материалӗсем сутакан Метрика лавкка уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ суту-илӳ ҫурчӗн таварӗсемпе манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова паллаштарӗ. Метрика супермаркет уҫӑлни Шупашкарта пурӑнакансемшӗн хула кунӗ умӗнхи пысӑк парне. Суту-илӳ сечӗ хӑйӗн хӑватне кунсерен ӳстерсе пырать. Унӑн лавккисем федерацин ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ, тӗп тата Атӑлҫи округӗсенче те пур. Метрика супермаркет сечӗ питӗ хӑвӑрт аталанса пырать. Ҫур ҫулта Атӑлҫи тӑрӑхӗнче сакӑр магазин уҫӑлчӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ Канашра тата Шупашкарта. Пурне те хапӑл туса кӗтетпӗр. Метрика хулара пурӑнакансен кулленхи ыйтӑвӗсене тӗпе хурса ӗҫлет. Кунта тавар сутса тупӑш ытларах илес тӗллевпе кӑна ӗҫлемеҫҫӗ. Тӗп вырӑнта халӑха паха продукципе тивӗҫтересси. Самана таппине туйса тӑнӑран суту-илӳ лавккисене хӑтлӑх кӳрсе халӑха кирлӗ тавар туянма меллӗ условисем туса параҫҫӗ. Лавккара тӑрӑшакансем туянакана ялан хавас. Кашни ҫынна сывлӑх сунса, йӑл кулӑпа кӗтсе илеҫҫӗ вӗсем. Пурин кӑмӑлне те тултарас тесе сутуҫӑ ҫеҫ тӑрӑшмасть. Сӑпайлӑ та ҫепӗҫ менеджерсемпе администраторсем ӗҫе йӗркелеҫҫӗ. Илемлӗ тум тӑхӑннӑскерсем мӗн кирлине тупма пулӑшаҫҫӗ. Зал операторӗсем вара тавара вырнаҫтараҫҫӗ. Дачӑра ӗҫлекенсем те кунта мӗн кирлине йӑлт тупма пултараҫҫӗ. Кӗрепле, кӗреҫе, йывӑҫсем тирпейлемелли хатӗрсем хаклӑ мар. Вӗсене ҫула йӳнетсе сутатпӑр. Кунта темӗн тӗрлӗ тавар сутаҫҫӗ. Раҫҫейре туса кӑларнисемпе пӗрлех ют ҫӗршывсенчен кӳрсе килнисем те пур. Сантехника хакӗ, сӑмахран, хӑш-пӗр лавккаринчен чылай йӳнӗрех. Унсӑр пуҫне хулара пурӑнакансем электроинструментсем, сварка аппарачӗ, дрель, пӑчкӑ туянма пултараҫҫӗ. Кил-ҫурт ҫавӑрма ӗмӗтленекенсемшӗн те кунта темӗн те пур. Кирлӗ пулсан строительство материалӗсене уйрӑм хакпа киле ҫитерсе пама та пултараҫҫӗ. Метрикӑра темӗн тӗрлӗ тавар туянма та пулать иккен. Хваттер юсас тесен, сӑмахран, обойсем те, тӗрлӗ сӑрӑсем те, инструментсем те, кил-ҫуртра усӑ курмалли мӗнпур япала та пур. Эпӗ акӑ обой туянтӑм. Метрика супермаркет ҫак адреспа вырнаҫнӑ. Шупашкар хули, Мускав проспекчӗ, 40-мӗш ҫурт. Канмалли кунсӑр саккӑртан пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлет. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Эпӗ вара ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре пуличчен.